İç kemiğini almadınız değil mi tamamen? Yok, alınmıyor zaten, öyle öğrettiler bize. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sizi Teşekkürler. Elinize sağlık. Çok sağ ol. Elinize sağlık. Ben kaçın. Servisleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mavi takım buyurun. Bunu büyük alacağım. Ben hemen Elif. biraz şöyle şuradan şunu alayım da. Ellerinize sağlık. Sağ ol. Thank you. Bu içindeki yeşil ne? Nane, fesleğen. Afiyet Ellerinize olsun. sağlık. O kadar eğilemiyorum artık. Elinize sağlık. Afiyet olsun. Turuncu takım gelecek. 2. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.